Fai munchos, munchísimos años, cuando finaba la señona, cuando tolos paxarinos colaban pa África a pasar l'iviernu, yá marchaban toos menos un prubín paxarín que nun podía esnalar porque se-y rompiera un ala. Nun sabía qué facer, nun alcontraba nengún llugar abellugáu pa nun pasar frío. Cansáu de buscar, llegó na viesca. "A lo meyor estos árboles quieren abellugame del fríu", pensó. Y esnalando y blincando, afogaín, llegó al llinderu de la viesca. El primer árbol qu'atopó fue l'abedugu, col su vestíu plateáu. "Abedugu, abedugu, abedugu bonu, ¿déxasme vivir ente les tus cañes hasta que llegue'l bon tiempu?" "Nun me fagas vir. Abondo trabayu tengo alcuyando les mis fueyines plateaes. Quítate p'allá." El paxarín, col su ala rota, blincando y esnalando, cansáu, averóse a un regueru. Junto a él, llevantábase un humeru. "Humeru, humeru bueno, ¿déxasme vivir ente les tus cañes hasta que llegue'l bon tiempu?" ¿Tú qué te pienses? Si te dexara vivir ente les mies cañes, desigaríasme les toes. Quítate p'allá. El paxarín, col su ala rota, coló blincando y esnalando, cansáu, averóse a otru árbol. Yera un carbayón. "Carbayu, carbayu bonu, ¿déxasme vivir ente les tus cañes hasta que llegue bon tiempu?" "Qué va, yo no falo con forriatos. Quítate p'allá." El pobre paxarín taba cada vez más cansáu. Nun sabía dónde ir. De toles maneres, siguió blincando y esnalando, col su ala rota, hasta que lu vio un xarbapu. "¿Ónde vas, paxarín?" "Nun sé, los árboles nun quieren ayudame, y yo nun puedo ir mui llueño cola mio ala rota." "No. Ven conmigo, puedes escoyer la caña que más te preste pa vivir nella." "Gracies. ¿Podeme quedame aquí hasta que llegue bon tiempu?" "Sí, home, sí. Farásme compañía." Un texu que vivía por ellí cerquina faló-y asina: "Les mies cañes non son mui afayaíces p'abellugate, pero puen calentate cuando l'aire esté xeláu." Asina, el paxarín fizo un nial bien guarecíu ente les cañes del xardón, y el texu guariábalu del airón. Tamién l'encina quiso ayudalu y ofreció-y al paxarín los sus frutos pa que comiere. Yá sabéis qu'a los paxarinos gústanos y préstanos muncho los oyegotes. Los otros árboles susurraban ente ellos: "Yo nun dexaría vivir ente les mis cañes al primeru que pasare por ehí." "Yo tendría mieu que m'estropiara les mis fueyes." "Yo no falo con forriatos", decía l'humeru. Y los tres llevantaban la su tiesta mui enchispaos. El fríu yera cada vez más grande. Y un día, el vientu norte entrugó-y al su pá, el rei de los vientos: "¿Puedo ir a la viesca a xugar colos árboles?" "Pues di, pero con una condición: nun estorbes a los árboles qu'ayudaron al paxarín mancáu." Y un día, pela nueche, el vientu norte pasó por la viesca. Sopló per enriba les cañes con tola fuercia. Fueya que tocaba, fueya que cayía. Quería tirar toles fueyes porque prestaba güeyar a los árboles desvistíos. Pero dexó al xardón, al texu y a la encina, que quedaron coles sos fueyes porque ayudaron al paxarín. Y dende entós, tolos años, pasa lo mismo na viesca. Los paxarinos, como yo, tenemos al texu, al xardón y a la encina pa protexenos. Bueno, ellos, que yo yá sabéis dónde vivo, ¿no? Aquí en la biblioteca.